Thixo. Niyikrazule intliziyo yenu kungabi ziingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo. Nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokokuba sihambeke imithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba uBukumkani bamazulu sebukufuphi. Ndiya kusuka ndiye kubawo, ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andisafanele ukubizwa ngokuba ngunyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba ungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinasono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu ezininzi, asihlakule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, izibhalo ezingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo okokuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokokuba ngesingalahanisi sizifihle ebusweni boThixo onamandla onke, boBawo wethu wasezulwini. Koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo, ililayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabubele bakhe nedaku lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina enikhoyo apha, ukuba manipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye sihlaleni sofefe lwasezulwini, nisithi emva kwam.